Nimu mencham mona mimu aboksang oido ido mencham do togi mu thiboksa ro mojina moyongna mojina moyongna moya mu hane ko mambi. Nali mimu se thangbe mu mi se mu hambala ko mo te meng orang oya mu sakchi kulum ne to. Ta inang ken oya ta inam tha moya mu singyu wa te mu ten oya mu hane ko mesang no re mu hane ko lungjang dang. Oya lungkyu wa je mu singjang da singyu wang je oya mu hambala hane ko mbi. Pangjiri pangwa musuri dakko teme orang sakchi mu gulum mu waya mu hambala thibokse harma da. Pangjiri pangwa mu waya mu sudakko ele kone thang singjong am singhyuk am je e hene ambe nandi thangbe mu gote nandi thangbe mu gote gote le aki bokse thogaram hone kom. Yo, teme orang honggo yo, teme orang nendo no mane si honggo yo no mane si bati thung e thi su hane ko. Keja di samme mu leng singa thang mu keja samme lang singa thang ang thibokse hane ko mambi. Simun jago mo, ani hunjang mo bongsing mo hambele bongso ang ko masa. Kijong samme teng ko mo hane ko na amna, toktiri yamna mo hane lingsing mo. Yamna lingsing ang ko hane mo, hane nandi mi ma thang me mi mang mo hane ko, mbe hane chibe mo bang ko. Ane mo no ko thibokse ko kara mo, hane ko mo. Ana, hane ko Allah. Latik na chi, mo hane i, kere bi mo, na kere bi hambele ko mo thi, adong na bi mo hane. Nende bi buksik usik lo ara le mo hane ko, hane ko hengkham mo mi se makham mo ni se mo hane mo chu mo hambel ko i. Thibokse phang ko mo sawa ing mi thasu mo bi mo hane ko. Yo. Mo. Iksa kham be si kang ko mo yung hane ko mo. Mo mi ndi ko ke namba mi, mi ndi ko ke namba mi chi sa taru ke le pa mo hane hane mo si ndu se bel ko mo. I. Ange ko yangsa undi meni sumbe, ingga ko iga hujum mo hu mo lo ara meni sumbe, lo ara mo bang ko. Piyang ko yammu sa mu sewa sendu pesu tagerani phumang etu bil kamu. Thibokse phagaro tagerani phumang etu piyang kamu hane kamu. I tagerani phumang i ingga ko thibokse i ayam jiri yamna tukka thok jiri thokna tukpa. Am jiri yamna ni ami munna. Ingga ko anthok ni munna lo ripe mu sewa sendu thasul kamu ene yo. Ene alang wajak ko i imami khung lo set metum. Kambang kamu iwa mi khung lo selum se kata di se mang su hambel ko hane ko i kera ke ko hane jumu ke ko mu metum hane ko. Jumu ke ko la cho, wa ra cho, hane dindang se yu bora, hane ke ko hane arung ke arung ke ko sayung, sa ke gu ra cho, arung ke gu ra cho metum. Kambang kamu thibokse pharo, hane kamu happy phagana masi, mujina muyongna hambalo re, hanchike. Aki bokse ro hane ko, happy phagara mo hane ko, puruk mi yom pha mi mange mo hane ko. Hanchike, chukna yupna ko mepna beng ko mo, aki phagara mo, hane mo. Patu isik ma tagerani ho juk wa ko sikke mo chukna ba kong ko. Dikna la ko ro hane thibokse, pangli ru kuming ko man be. Sibaki yabu dang ma komu hanyam bo ko tindang sayu bura re gumma komu bisuka ma mu khane komu. Mujina muyong ya mu yara mu. Kambang komu yamu thibokse phagara mu hane ko rusan hane komu. Uruk mi yom pa mi mu yara mu. Kambale kan aki phang. Yar bi phagara hane unchi ko mencham na misi hane angap nu bokse le komu. Bokse le komu aki bokse phagara mu unchi mu anchi ke ma se. Mencham na mi ko ma thindang sayu bura ko me mu hunchi bokse le ko mu hunchi yar siang ko thindang mu ko sayu bura mu iwa phang ko eng ko mu. Khane ko thindang mu ko te ase. Ato ba le din eng ko monglo ba le din 2081 sal. En Saun mahina 15 gate en monglo ba le din eng ko hunchi mu. Komla ri chuk ma phang ase tagerane phang ta arung arung sa arung khane ko tu phang ko sayu ko tu mu phang ko. Ko tu hamda bokse phang ko mu eng ko mu. Yambicha sare ko mu di amu. Amen suma same sumya mu lo ri mu komla ri ko ya arung mu sa arung ko tu be ke ko tele phang u thibokse phagara mu hane ko mu. Aki phagara mu hane ko mu hambel ko hene thindang ke ko sayu ke ko phang mu hene tu sule aki bokse phagara mu hene ko ke ko lo metum bel ko. Ke ko tele hene thibu phagara mu sawa ingmi thasu. Kambang ko mu hene ko. Aki metu phagara hene ko. Ako mepna ben ani thindang ke ko sayu ke ko tele hene ko khaya ro dak ma ro ya pi ya ma para so ya ha mu priyu sumu. Kiche metang ko mu. Hone yangdang juk ma yangdang thim buri sese wa yangdang mo buri yusu ke yo na me mu se lu mo buri yusu mo. Hanchike, buri yusang ko mo juk na usike ne juk na ba. Kambang ko hache ma tok mo hache ma thi mo khan ha mo khaya ro dak ma ro han ha mo. Hene sining le guasa hene che bang sining guasa mene su. Buri yusu mo mene su. Kambang ake bele ra hene ke kopi phang ko hanchike yo mo sawa ingmi thasung. Ingtha sung lakke jong bebhagara mo hane kamu. Kambale kong hane kamu akke mettu bebhagara. Thintang sa yobura akke reke kopi mettu gara Lungsumbung le hepsang ke biksang menu nen. Hane kompi. Sumbang sure hepsang biksang ke bikna langmare ko chocho yunge, langmare bebe lungbure chocho yunge hambang ko. Sidiwa mati lum, sidiwa mati ene arang. Sidi khana mati khana hotse ambale thintang ke ko sayu ko ga memetu. Bang ko hane sekam, ko thintang mu ko tu sayu ko tong ko mu hane ke yunge ko tu mu. Henjiri hembong ke sa mu ko tu, henjiri hembong ke sa ko tu ko mu hambal ko hane ko mu. Ko hane mu ko eng ko sumya mu gare. Henjiri hembong ke sa ma mu. Hane ko tu en sumyang gare. Hane men suma sa mu, hane simbu ma sa mu hambal ko. Kotul ko ngon thibu bhagara hache ma ro bhango na hache ma tok lo bhango kon ene. Koncha pha epel ko somo ko lukpa ko nudi ko koncha kopcha yuk pungji mi bumi. Tunggu orok ne ma ten lukpa iksa khambik ne ma ten tu yukba ten tu kon tembi kon mu. Chukna kom tho chukna hone nangora ne ma bung embete lala jong nangora. Nusi ne ma bung, yakthung bang koro kom tho di, khaya ro tak maru ha ne mu ne. Piya ya ma ha ne, ka sumjok ma thi ha ne, kon ne mu kon be luang, supari, chamma kon ne mu, mar, masala, kiu ha kon ne mu. Chamma ne, kon ba ya mu, kon ne mu kon, nangora ne ma bung kon ne, thi buk se kon ne, emblo ne, embi bhagara mu kon ne mu ko. Miktap so tam bung hang, apchadi ma bung hang yamma hone ko hana chu tu hung le yang sa kun thi men lo i bang ko nu ka po no tok sang sali ma kali ma nga yo. Puli yang ko jama bhuta preta te san me san sang ra ba yu ka pu so ko ele cham hana men tu mi bang ko kon ne mu ko. Hone lam chum chum lam da ne met na sap ma bung bang ko ne sap ne tim na ba ba yam mu ko. Ake bhagara yam mu ane mu ko ko, nem na kon chike pik lo ne chu tung ele men tuk men la ke bang ne bhuta preta te san me san men tu me kon ne mu ko. Ne amma sara la bichu ne bichu sama nam bichu bichu sama kon ne mu ko site kudu site rani atale jata ne sogune raja sogune rani ne mu. Thama bang yam mu sa kon ne mu sa ina lam tum nang ne hone ko chu tung le. Yang sa kun ne kama yang sa kun the men la i bang ko kon chep mu ko sawa ing mi tham na te la la chong na tham na kon ne mu ko. Enthu. Khone ko henjiri hembong ke sa ma ko siba ye bu tang ma e bang ko tu thindang sa yu bu da khone ko me ma sa da. Henjiri hembong ke sa re ko ming thi mo ka ra na. Aisa yuk sum bi thi yuk kum be. Ai, ko ming hinjal. Nam kira. Aisa ra kung lai tu ba ko. Aisma, Aisma rak dan uncha. Lo, bala hone ko, Aisma mu hone ko mu, thismani ko henjiri hembong isa mu hone ko mu saru hone ko minjiri mingko mu hone siba yobotang mingko mu henjiri hembong isa re. Na yungna mu hone mu, bala ko mu hone ko mu, ko ambla mu, hone mu lading ma sete nami wa lo ra mu hone mu ko mu saru ko. Hone Aisma mu hone ko mu saru. Bangjiri bangwa wa le musuri da ko lukpa ingkim ne me mu thi bo ora sap lani bang mu hone ko mu ma chale mu. Khirik lik lo ro bang ma ko da ko ne o tam duk ma yam bok chok ma sap lani ma mu khirik lik lo ro. Thaba yuma munuri ome tusiro hone guima gun thaba ome gunya gun sa gun. Maya ma tiang nur tang di ome tusiro bang go pa ma nuri ome tusiro. La uchang nam uchang gu sike u lo mu ako yo mu yang dang alu phung ma de kon. Hone khirik lik lo bangjiri bangwa musuri ta kong ko male. Wa ro bang ko kon mu ko ko. Samyang wa jat le yupa wa jat le kon ne til chong nu yom ma sa ro kon mu ko sawa ing mi tha ma le hone tha ro tang si. Kon tha bang in sa si. Sutung lip mu wa cha ta ke ra ne wa cha hone ke tham ke yuma hone juk si ke. Hone si juk na tham na kon mu ko ko. En tu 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 myang yak lang suang sa me yung me khep sule kon mu ko. Thi buk sa ti nu juk na ha che ma ne tok lu ba ha che ma thi lu bang me juk yu le wi le. Tagerani ahu mangle buri yusi, mujina muyongna yuri sike. Men samna misa ngamna rgapna le, chukna yupna nu, men bia tang se. Kambaro. Lo, enang gopi, hone yam jidi yam natuk matok chuk natuk mame chuk ne gone mo gone go. Si, tindang gayu sayu gote mai lo nek tule enang dike go. Hone tho, samyang buk ma ome lung bang be yupa buk chik hap lung ma bang esa buk giring lung bang be jot le, hone sang bang thama le, sang bang orum thamen go adang se. Thai tharo. Lo, lo. Eni osa ina la mangga sang dang alo.